aharshaha munana n'edakiika ibiri zihangwe nubwo enyonyi ya Ethiopia Airlines eyabeine omubiro biraro mukuru w'empanura z'ishengyero ry'ihanga Right Honorable Jacob Oulanyah ahakishaayi ky'enyonyi Entebbe. Omubiro gw'omugenzi Oulanyah gwayakiirwa omuhwezi wa President Jacob Oulanyah omukitiinisa kandi yabashagatirwa abandi abantu b'ebitiinisa omu ihanga abarimu Speaker w'ishengyero ry'ihanga Anita Among, omuhwezi we Thomas Tayebwa, ishabaramuzi Alphonse Owinyodoro, abekaye, abanyadini hamwe n'abandi. Omubiro gwe gwaba gushendekerezibwe ebizino by'enzarwa ebyaba Acholi dancers okurwa mu district ya Agago abeshongozi ab'omugenzi Oulanyah bire nakunda. We indeed receive the body with utmost sadness and grief, and government is going to accord the late Right Honorable Jacob Oulanyah a state funeral. Namusinkana 1988 era abadde mukwano gwange kigambibwa nti ab'emikwano b'oluganda gwe kennyini b'olonda. Kitegeeza yafuuka wa Luganda. Tubadde mu byabufuzi, tubadde ba partners. Omubiro gwa Oulanyah kuba gwiha ahakishaayi ky'enyonyi Entebbe bahikana bagutwara aha kitebe kikuru kya A+ Funeral Services omu Rumengo eyigurije kuguma. Ahasande ebiro bishatu hamwe n'orwo kubanza ebiro bina omubiro gwa Oulanyah nigwija kutwarwa omu maka ge omu Rumengo banywani be n'abandi okwongyera kumucyurira. Aha rwakabiri ebiro bitano kwakana ahari shaaha 3 z'akasheshe omubiro gwe nigwija kutwarwa omu Parliament kandi nigwija okurazibwamu ekiro kimwe. Aha rwakashatu ebiro 6 by'okwakana 2022 omubiro gwa Oulanyah nigwija kutwarwa ahakishaayi kororo y'emikoro y'ihanga erabe ebembirwe President Museveni erakorerwe. Bwanyuma y'emikoro y'ihanga omubiro gwa Oulanyah nigwija kutwarwa omu maka ge omu kyaro kya Laloji omu district ya Omoro. Dera aha rwakatano ebiro 8 by'okwezi kwa kana omwaka ogw'2022 nibwo omubiro gwe gurije kuhumuzibwa. Aha bwa TV West ndi Elias Rutugusa.